DZG programang Usapang Pamilya. Mga tugang, maray na pagkahapon. Sa katuyuhan partner na matabangan ang mga residentes kan barangay sa Legazpi City na matawanan lamang nin pagkabuhay sa taho kan padagos na patakot na darakan COVID-19 ang City Veterinary Office. Sa pangangarat po iyan mga tugang ni City Veterinary Officer Dr. Emmanuel Estepona, nagkaigwanin lakdang na makakonsigir nin 192 na chicken layers na tamanon sagkod magbunay. Wow! Sinda nakikipagtabangan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, Legazpi City Women's Federation, as in Pilmico Feeds kan Aboitiz Foundation para sa pag-implementar kan siring na programa. Partner ang mga manok na pinaglalaoman na mag-abot sa ikatulong simana kan Setyembre as in may kakayahan ini na magprodusir nin 4 na tray or 160 na bunay kada aldaw sa laog nin 2 taon. Ayun sa no, dakol-dakol man, sigun kay Estepona, ang programang ini aapodo na egg machine. Asin saro ini sa mga paaging pigigibungon yan kang gobyerno lokal para masiguro ang food security measure sa Legazpi City partner. Kaya maswerte yun sumatatawanan ka ning mga manok ano? Correct. Dahil kita magkukulang sa supply nin bunay. Yes, kadakol ning bunay. Maugmahon ka kaiyan. Imagine, imo-monitor ninda hanggang sa magbunay. Talagang partner, magayon na no? Kasi talagang apera sa dagdag inis sa tuya man na pangurual daw na pagkabuhay, makakahip na uman partner. Sabi nga ni, security measures sa syudad kang Legazpi, di ba? Ini pinag-aapod po na egg machine. Pampadakol kan bunay. Sige. Memirana ang bunay ngon yan. May asais, asyete. 7. So, ano pa? So, ano, irregular? Irregular. Oo. Depende sa size iyan. So, mga Yes. large eggs. Mas makantidad na ito, partner. Oo, mas mahal. Yan Bunay. Aray na pagkahapon sa mga para bunay. Mga paraan tabay. Nguyan na pagka-aldaw ning Sabado, mga tugang. Petsa 11 na kan bulan ning Septembre 2021. Ako po ang sa inyong mga kakaibanan para sa programang Usapang Pamilya, Kuya A. Ini man po si Jenny Balyaran and pwede po kamo mag-upload, pwede mag-text sa 0938-891-5475. Pwede man sa 0927-398-0955. Yes, and live man po kitang unyan sa tuyang Facebook page DZGB News Online. I-share po iyan, pigsararo lamang kita and ibugtakan sa indong komento, maging kung kamusta man po sa indong kamugtakan ngunya na pagkahapon aldaw nin Sabado. Yes. Rin na pagkahapon sa ngamin, partner. Igwa bagang pig-aapod na social rules. Aram ito? Okay. Ang aram talang kaya golden rule. Diba? Yes. Tama ka dyan. Digdi naman kita sa social rule. Oo. Gustong sabihon, ano ang dapat tanggibuhon kapag yaon kita sa luwas? Or nasa social kita? Bako pag sinabing social, bako ni Sosyalera. Sosyalero. may 2 million ang tindog. Ay, yes. No? Pag sinabing social, society, ano ang dapat na maging gawi-gawi kung baga. yes, Diba? gawi-gawi ita kapag yaon kita sa publiko. Di ba? Social. Minsan, may mga bako appropriate kitang mga pigigibo pag yaon kita sa special, sabi nga, sa social gathering. Yes. Di ba? Pag may mga tao na nasa palibot Okay. Kamo po mga tugang, sa mga paraan tabay ta, ano po ang nahihiling nindong garo? Bako marhay sa mata?
kapag yaon sa luwas na Yes. pinagigibukan sa tuya ng mga kababayan. Correct. Hmm? Or pakikitungo ta sa ibang tao. Ano? Kaya baga igwa kitang social studies kan high school. Yes, oo. Diba? Social studies. Ngunyan man, ano ang mga dapat na maaraman ta na makakatabang sa tuya sa pakikipagsosyalan, Oo. O kaya pakikipagkapwa-tao. Diba? pakikipagkapwa-tao. Yes. Pag sinabing sosyalan, bako pwede sa mga mamahalon. Iyo. Mm. Sosyalan. So, pakikihalubilo sa ibang tao. Sige daw. Sa mga paraan tabay ta, ano po ang sa indong nahihiling minsan? Na bako sa iling na maarat sa mata pag iling-ilingon or Oo. Bako marhay na gawi-gawi partner, di ba? Oo. Oo. May mga times or may mga panahon man sa tuya na minsan pag nagibuhan kita bako marhay na gawi, garo marauton sa pagmati. correct. O kaya minsan parang offensive kung baga, di Sige. ba? Ano nasa na ang ginibo nindo na nauyam ano ang No, ikinaoyaman. ikinauyam ganun. nindo? Ginibo Yes. sa indo na ikinauyam nindo. Oo. Tama. Ibagata, minsan, nakakalingaw kita partner kung ano ang dapat nagawi ta kapag may mga tao na bako taman masyadong close. Okay. Diba? Yes. Pero kapag nabuyo kita partner magtaram, lalo na kung saro kitang persona na garo baga maboka, kung baka maboka, di ba? Giri minsan data kontrolado partner kung ano ang mga pinagsasabita. Yes, may kasabihan nga ni baga partner na praise publicly, Mhm. criticize privately. Yes, Diba? ibaga. Uumawon ta sinda in public, pero kung ikikritik ta sinda, dapat in private. Oo, privado. Kaya hindi man Kumbaga- napapasupog. Kumbaga kamo lang na duwa mismo partner. Correct. Mm. Dahil man napapasupog sa tao. Diba? Sige. Dahil na pagparahalo yun, tador-dakol-dakol ini partner. Ano? Sige. Number 1, baka makatabang po ini sa inyong mga tugang, ining mga social rules na pigsasabi ta. Social rules sa pakikipagkapwa. Number 1, don't call someone more than twice. Sa cellphone ini more than twice continuously. Daida kita mag-upload sa sarong tawo o data pag-apodanan sarong tawo sa cellphone ninda na 2 beses na sunod-sunod or more than twice, sobra sa 2 beses na sunod-sunod. Nata daw. If they don't pick up your call, kapag daida po kita sinimbag, mga tugang, presume they have something important to attend to. Iyo, ano. Isipon tadaan na igwasindang pigigibong sarong bagay na importante or in short, busy ang tao na pinag-aapudan ta. Oo. Ang Diba? iba baga makulito na ano. Yes. Day ka na partner nagsimbag, i-text ka pag ipengurag. Nata nga day ka nagsimbag, Yan. hain ka ngunya, di ba? Day ka na nga nakasimbag, igparaapudan ka pa. Yes. Halimbawa, nasa meeting ka, you are in, nasa apod kayan, Nasa gatherings, nasa nasa gathering, meeting, oo. or importante talaga sa imong pigigibo. or nasa hot seat ka, na Oo. very important sa imong pigigibo, and then sa cellphone mo, ring-ki-ring, and then vibrate. Okay. So, dapat pala, sarong beses lang or makaduwa lang partner. Day na sumobra sa duwa pa. Yes, ako ang pigigibo ko kaayan partner. Pag inapudan ko na dahil nasimbag, Oo. ti-text ko kan sa kuya na tuyo. Okay. Ti-text ko kung ano ang tuyo ko. Tapag nasimbag, pag nabasa niya ito, kung arin ang pinaka-available time, ma-call back iyan or ma-text sa emo, sige na ngaya pa de. Apod na ngaya. Oo. Diba? Ano ngaya ito? Yes. Saro yung partner sa magayon man nagawi na kapag daitan na simpag ang upod, pwede kita mag-call back, di ba? Yes. Para ang problema, kung daiki ano, Giday kipang upod. daiki pang apod. So, at least, naaraman lamang kang tao, so tuyo mo sa iya, nata ka nag-apod. Yes, oo. Diba? Yung So, paano man partner duman sa mga, sa kay Mrs., si Mister, si Miss. Si Mister ngayon, wara pa.
Tapos si Mrs. sige nang dito na. Di ba yan pwedeng gibuhon sa mag-agum na more than twice apudan? Depende iyan sa sa oras. Halimbawa kung ang sa imong Mr. or Mrs. nagtatrabaho na 8 to 5, Okay. kung di pa alas 5, malamang busy talaga si Mr. Iyo po, sige. Kung tapos na sa alas 5, pwedeng nag-overtime. Okay. O Or kaya, pwedeng nasa session. duman ka mahadit. Pwedeng nasa session. Diba? Pero ang marayda kayan, ti-text kung ano ang tuyo. Okay. Tanganing pag nabasa, Mhm. aram kung ano ang nangyayari. Yes. Diba? Aram kung ano ang tuyo mo, nataka, nag-aapon. Correct. Diba? Saro po yan sa mga social rules na pinag-aapod ta. Okay, sige. Ikadua, return money that you have borrowed even before the person that borrowed you remember or ask for it. Mhm. It shows your integrity and character. Same goes with umbrellas, pens, and lunch boxes. Yun. Naku, may kinaaraman sa kwarta. Pag nangutang palan kita, kung kasuarin kita, halimbawa, ako nag-utang sa imo, Oo. sabi ko sa imo, mabayad ako by next week. Oy, sige. Mhm. Sa sarong simana ko ngayon babayadan. Oo, di malaom ako na next week Next week mabayad ka na ka. mabayad. Next week na ako sa imo mabayad. Pero pag nagkaigo ako ng kwartang pangbayad sa imo, mas kiday pa next week, dapat palandaan na bayadan ta na. Ayun. oo. Bayadan ko na ika. O, kumbaga, dain na palan kita, maghalat pa na. I-remind pa kita. Correct. Dahil na kita maghalat na singilon. Tagaro, marauton man pag nasingil na kita. Diba? Oo. Ang iba nga ni lugod, nasusupog na so nagsisingil. Mhm. Diba? Sabi digdi, it shows your integrity and character. Ngunyan, kung piranang simanang nakalipas, day pa ko sa imo nagbabayad para sanggatos pisos nga siguro ko so inuutang ko sa imo. Oo. Makaka-outro ka pa daw. Iyan. Garo, makasupog pag-arog kaya na Mhm. tiglingawan mo, so sinubli mo or Yes. inutang mo, tapos mautro ka pa. Yes. Diba? Bako sana dahil ni pag-abot sa kwarta. Correct. Pwede man da Even- sa payong, tango yan Oo. mauran. Mhm. Sa Diba? ibang bagay. Sinubli mo sa payong, ngunyan, route na lamang sa payong. Di pa nakabalik. Sa opisina, sa mga may nagsubli kilapis, Mm-mm. pen, and then sa mga laugan na dinarata kang pistahan. Yes. ulit Oo. tawag Dapat sila ibalik na. maggararay. Mas maganyari kan sa laugan, ibabalik ta partner pag igwa man kilaog. Yes. At least oo. makaka-outro kita. Okay. Basta dahil na da kita paghalat, o dahil na da paghalaton na singilon pa kita. Oo. Pag available na ang kwarta on hand, pwede naman da tabi na bayadan. Opo. Diba? Oo. Kaya naman, may mga sitwasyon baga partner na nagtuga ka. Mhm. Tapos, dai mo na utob, so ipigpromisa mong date dahilan sa nagkaigwa ning emerhensya or nakapos ka pa. Pwede man siguro na impormaran mo sa personang sa imong sinublian. Correct. Diba? Correct. Halimbawa, sabi ko sa imo, mabayad ako sa aga. Oo. Di ako nakabayad sa aga. Di ako nakabayad pag abot kang aldaw. Tatara man, uy, partner pasensya na ta, nagipit ako, di ako nakabayad, baka sa aga, so sa masunod na aldaw. At Correct. least, na isihan kan inutangan partner na dai ka Yes. man lamang nakalingaw. Oo. Itong maray, isipon kang ano mo na dai ka nakalingaw. Correct. Diba? Dai palan kita. Bako palan okay na wara lang kita partner, diba? Garuso, wara ka lang na sinubli. Ang iba minaliko. Diba? Nako. Nagkakaigwa kay amnesia. Kuya Yes, Nag. amnesia. Okay. Pantulong social rule na pwede daang makatabang sa satuya. Tatamaan ka niyang mga kadaklan. No? Okay. Never order the expensive dish on the menu when someone is giving you a lunch or dinner. Kapag piglibre da apalan kita, Oo. kapag piglibre da kita, masupog man kita mag-order kang so pinakamahal. Iyo ano. Di ba? Minsan, Ang iba baga ay libre man ngayon. Ngunyan man sa minsan man sa ngayon. correct. Ano? Minsan, garo baga so,
O isamantalahon ta na nga yata. Oo. Libre. Orderon ta na nga yata. So pinakamahal Yes. na putahe. Oo, baka pala niyan okay. Ba't na ngayon minsan lang ini makaisip man libre, di Ako kung ba? ako sumalibre, next time, Okay. sa kuya na sana. Dahil na ako maturo, dahil na ako mautro, naman libre. Makanaram. Pwedeng maluho ang bulsa mo, Ay, partner. nako. Yes. So, mas okay siguro na pabayaan ta susat so nag-agda sa tuya, so manlilibre Mhm. kung ano ang gusto niyang pagkakan para sa satuya, Oo. di ba? Or pareho na lang kita. Oo, Diba? di ba? Oo. O kaya maghalat kita kung haputon kita kung ano ang gusto ta, di ba? Correct. Diba? So, abot ka yan, nilibre ka na ikaw, sa pinakadakul, makasupugon mo. Yung magano. Lilibre na kita. Mm-mm. Kita pa sa pinaka mamahalon ang kinao. Yes. Tapos so naglibre sa tuya, partner. So, halimbawa, sa fast food, Oo. no? So, binakal ka, naglibre sa imo. Ma-snack nga kita? Okay. Ma-snack nga kita, partner? Halimbawa, ako, Oo. inagdama ako mag-snack. Sana all. Inagdama ako mag-snack. Ika, nagbakal ka ki burger. Burger lang. Burger. Oo. Ako, ang binakal ko, so, 2-piece chicken. May soft drinks ka pa. Kompleto. Ako tubig sana. Ay, ganda. Oh, di ba? Pero day ko maalon. Day ko maalon. Nako. Si 134, makanara magpautang ininga ni na mga nagutang sa kuya, tugang ko pa, dai na baga ako binayadan, mayabangon, palamunin lang naman kang babaeng agom. Ayun, yan ang... Yan sana. Yan sana si 8-11-11. Okay, sige. Igwa pa man palang partner daki baratong bunay kang kasabaago. Igwa pa man. 4 pieces for 12 pesos. Anong bunay? Okay. Good afternoon, Kuya A, Ate Jen. We are listening from the island of Catanduanes. Praise God always. Thanks God always. Okay. Yan. Salamat. Coming from 616. Okay, sige. Diretso kita naman, partner. Supang apat. Okay. Don't ask awkward questions like, oh, so you aren't married yet? Dos. Dahil na kita mag-apot kay mga awkward na questions na mga kahaputan in public. Oy, dahil ka pa ngayang, dahil ka pang agong. Oo, may edad ka na ngayon. So, ngayon, lampas ka na ngayon sa kalendaryo. Dahil ka pa nakaagom. Or dahil ka pa ngayon nagkakaaki. Oo. Di ba? Nata nga yata, ano yan, why didn't you buy a house? Nata nga ngayon nagbakal kyarong. Oo. Digdi po nang taso. Oh, you aren't married yet? Oo. Paano ta? Ika partner. Inapot kan, dahil ka pa ngayon pagkasal? Di ba? Oo. Anong mamamatayan? Haputon ako sa public. Ano di ka pa namamatayan? Ano mamatayan mo? Awkward. Ha? Parang makaano man, parang kung minsan, ma-offend din, di ba? Kasi nataaman kay puhan mo ako haputon sa kadakol na tawong arog kayo. Pwede mo man nasa na ako haputon in private, di ba? Kita lang na duwa makadangog. Ata ngayon day ka nagpakasal. Day ka pa ngayon Yes. nagpapakasal. Ata ngayon libre yun mo ako sa pagpakasal. Di ba? Yung baga, di ba? Or example, sarong mag-agom. Araw mo nang nag-agom ng ahloy na. Oo, alagad. Pagbisita sa imo, inapot mo, day ka pa ngayong aki. Ano? Di ba? Paano na sana kung iyan ang mag-agum na yan, may pinag-aagihan partner. Kung Correct. natatadain, day pa nagkakaigwa kay Aki. Tama. Kumbaga, matatamaan mo man, so emotional ninda. Correct. Ano? Sabi digdi, or why do you don't buy a car? Natangay kang auto. Paano man kung day pa akong ipon? Yan sana. Di ba? Tandaan sa nadatabi din da, sabi digdi, for God's sake, it isn't your problem. Bako Yes. tamandayan problema. Opo, oo. Natatapag problemahon ta. Correct, Magpakasalian o dae. Yes, natatapag haputon da pa, di ba? Correct. Anong sisimbagon sa imo? Diba? Malay mo, pinag-aagihan, uminaya, lugod yan. Day na napundo, di ba? Yes. Panglimang social rule. Yes, sabi digdi, always open the door for the person coming behind you. It doesn't matter if it is a guy or a girl, senior or junior. You don't grow small by treating someone well in public. Nagkaugalian ta na bagayan na pag may kasunudan kita, pwede ta pagbuksan ki pintuan. Correct.
Magayon man yan o guwap. Minsan sa mga magayon sa nakaya antig pa pa. Magayon o kaya, ay, kung gwapo, Gwapo. ay, kung bako gwapo, magayon, Di bahala ka man yung magbukas ka man yung kang pinto. Ha? Ay, ano, discrimination man nga yan, ah. Ha? Di mo lang mga binukasan ki pinto Eyo. ngayon sa kasunudan mo. Paglaog mo nga, binigla mo pa ngayon sa pinto, isyara. Diba? Yes. Maski si say databi na nasa Opo. kasunudan ta, Mhm. pwede taman databi na kung saan kita malaog na edipisyo, sa mall or wherever, pwede taman databing tabangan na buksan na sa pinto na makasabay na sinda palao. Correct. Okay? Pang-anom, digdi partner, sabi digdi, if you take a taxi with a friend and he or she pays now, try paying next time. Kung kita naapalan kasabay sa pagbiyahe, halimbawa katrabaho ta, Oo. amigo or amiga, nakasabay ta sa jeep, nakasabay sa tricycle or taxi. Kung kasuhapon siya ang nagbayad, kan bayad nindo, kan pamasahe nindo, next time na makasabay ta, mabalus man daw kita. Paano kung urual daw mo kasabay? Adi, every other day, magbabalyuan ka mo ki pamasahe. Okay. Halimbawa, ako ang mapamasahe ngunyan, sa aga siya naman. Mm-mm. Tagaro, nagiging responsibilidad na lugod kita na pagkasabay ta, lilibrehon ta itong sarong tao. Ayun Diba? bagano. Mm. Oo. So baga, give and take. Yes. Diba? Tama. Give and take. Panpito, sabi ni partner, respect different shades of opinions. Remember, what 6 to you will appear 9 to someone facing you. Besides, second opinion is good for an alternative. Okay. Dapat na Mhm. makaukod kita magrespeto ki ibang opinion or opinion kan iba. Sabi nga ni ibaga, kung ang number 6 na nasa hampangan mo, pwedeng number 9 iyan Yes. sa ibang tawong nakakail. Depende sa angle. Correct. And igwa man kay kita kimang iba-ibang interpretasyon, 'di ba, partner? Correct. Opinion. Oo. Di ba? Malamang ang pangiling mo digdi sa tuya, number 6. Oo. Sa ibang angle kan sa imong kauron or kaulay, number 9 ito. Yes. Di ba? Marikong 8 iyan, tapos saro talaga sa nang numero iyan. Tama. Oo. So respetuhon pa lang dapat. Oo. Day kisala pag-abot sa Oo. opinion. Correct. Oo. Kasi Sala ka ngaya, day ngayon, arog ngayon ni kani. kanya-kanyang paniniwala, kanya-kanyang opinion at interpretasyon sa mga bagay-bagay. Mm-mm. Kaya sa bidigdi, dapat importante na respetuhon. Correct. Pangwalo, never interrupt people talking. Allow them to pour it out. As they say, hear them and filter them all. Mhm. Iyan ang medyo nagkakaigwa ki problema pag abot sa pag-urulay or dakol na tawong nagtataram. Iyo ano, Diba? Dahil pangani tapos magtaram. may mataram na. May minabat ina. Yes. So dapat pala patapuson ta muna sinda magtaram, i-filter out ta sinda, and then saka naman kita magsabi. Oo, that's why importante yun, partner digdi, ang pagdangog, di ba? Correct. Kasi aram mo kung saan ka malaog, aram mo kung saan ka mabatin. Correct. Ano? Kapag saro lang kayang indication pagka may nagtataram na bigla kitang sulpot, Oo. day ta sinda pigdadangog. Tama. Day ta pigdadangog ang pigtataram ninda. Correct. And nawawara, pag-arog kaya na bigla lang kita masulpot, nagdataram, pamataram ka naman, dahil mo siya tigdadangog, dahil dyan partner na hiling su respeto, kung baga, di ba? Correct. Pang-siyam, if you tease someone and they don't seem to enjoy it, stop it and never do it again. It encourages one to do more and it shows how appreciative you are. Kung makaraw da kita na dai na gustuhan sa ilingtang dai na gustuhan kan Oo. kinarawan ta. Dai na kita mag-otro. Correct. Tamin sa Baka dulo-duloon mo tamin pa. sa dudulo-duloon napipikon. Yes, oo. Diba? Dipisil pati pag nagkakapi ko na partner. Nako, minsan kung sa inaminaantos. maya mo mag-antos ang kamo sa barangay. Correct. Diri Oo. mandahan lugod kamo. Okay? And number 10, say thank you when Opo. someone is helping you. Yes. Di paglingawan ang pagpasalamat. Correct. Ano? Then, so sinabi mo ka sa bago, praise publicly,
criticize privately. Kung may Yes. tataramon ka na medyo ikakasupog kan sarong tawo na sa tataramon mo, itaramo sa iya in private. Oo. Or kung may correct. nagustuhan ka man na ginibo kan sarong tawo, pwede mo man itaram in public. Yes, di man bagang maraot sa pag-criticize, di ba partner? Mm-mm. Kasi minsan nakakatabang man iyan, tanganing makorek ka, Yes. maging tama, and mas mag-grow pa ika bilang sarong Constructive- tao. Criticism. Constructive criticism. Opo. Okay? Pandose, the partner, there's almost never a reason to comment on someone's weight. Oo. Just say you look fantastic. If they want to talk about losing weight, they will. Yes. Mm-mm. Wow, matabaon ka na. Wow, dakulaon ang tulak mo. Oh, di ba? Yes, Oh. di ba? Day da po kita kaiyan. May mga tao talaga na na-offend. Yes, Di oo. ba? Kung gusto nindang magsabi, mag-istorya kung mataba na sinda, masabi sinda. Alaton ka Tama. sinda, na bako kita ang maghapot Oo. o bako kita ang mag-open up kan bagay na medyo magiging awkward an sa tuya na mga amigo or amiga. Yes. Okay. Sabi pa, when someone shows you a photo on their phone, don't swipe left or right. You never know what's the next. Yes. Iyan ang Diba? baka may mailing kita na Oo. dahil dapat mahiling. Correct. Diba? Oo. Minsan kaya, pag sobrang close naman baga ang Iyo, tao, or feeling Naku, close, panlingaw kita, partner. oo. Ilinga nga ining picture ko ngayon sa cellphone. Ilinga nga oni, oh. Pagkatapos mo mahiling, dissatisfied ka na, Yes. in-scroll mo Yan ano nang mahiling mo dyan, diba? Oo. Mali mo tigtago-tago, diba? Oo. Oh, baka nailig mo na Mhm. dahil mo dapat mahiling. Hindi Correct. masusupog lugod siya sa imo. Yes. Diba? Baka mailing mo duman so boyfriend niya or so girlfriend niya na pigtatago niya. Oo. Na booking mo lugod. Tama. Diba? Number 14. If a colleague tells you they have a doctor's appointment, do not ask what it's for. Just say, I hope you're okay. Don't put them in the uncomfortable position of having to tell you their personal illness. If they want you to know, they'll do so without your inquisitiveness. Yes, oo. Halaton ta mag-open, partner, magtaram. Malay mo, confidential suhelang. Opo. Confidential Pinag-aagihan. pinag-aagihan niya. Tapos kita man nagpapara-chismis mo. Yes. Natangay nagpadoktor ka. Ano nga yung antig pa? Ano nga yung antig pa? Yan ang mga pigaapod na marites. Manay test. Usually, mapadoktor. diba? Mapadoktor nga. Natangay mano ka na. Bados ka nga ade. Oo. Di ba? Nag-iisip na kita kung ano, diba? May helang ka nga ade. Ano nga yung helang mo? Baka nga nakakahawa nga yung helang mo. Di ba? Alaton ta na sinda mag-istorya. Then na kita magparahapat pag sinabi na mapa-check up nga ako sa doktor. Okay, Oo. sige nga. I hope you'll be fine. Oo. Na? Then na kita magpara-chismis. Minsan kaya magatulod man kita. Gusto Yeah, taman oo. gusto taman ta maaraman ng gabus. Di ba? Mga echosera, diba? Yes. Mhm. 15. Treat the cleaner with the same respect as the CEO. Nobody is impressed at how rude you can treat someone below you, but people will notice if you treat them with respect. Okay. Minsan, yun ang makamurumundo digdi sa tuya, especially digdi sa Pilipinas, no? Especially digdi sa Pilipinas, partner. Mhm. Pag janitor ang trabaho kan sarong tawo, Oo. garo ababaw ng hiling kan sarong Yes. ababaw ng hiling ka, di ba? Oo. Di ba? Uyan man nga, may paralilig man nga, matapok pa kibasura. Correct. Diba? Mhm. Garo data na tig papansin. Oo, but data naisip na, napapagalman sinda, diba? Correct. Pero kung papailingan ta da asinda, i-appreciate ta so sa indang gibo, no? So nakailing sa tuya man na nag-appreciate kita kan gibo kan iba. Ma-appreciate man da kita. Correct. Oo. Diba? Diba? And talagang, di man girare palang paglingawan sa puntong ini. So, respeto man girare, partner. Correct. Okay, Okay? sige. Mabalik kita, mga tugang. Mabalik kita. So sana igwa kita ning mga naokudan sa pinag-aapod na
social rules. Ako, baka tinaramaan kita nguya na pagkahapon kan mga tinararamta. Ha? Actually, dakon pa ko tayo ni. Kaso, inabot na kita kan sa tuyang commercial. Oras niya to, alas 2:41. An oras hatod sa Indokang. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Ginebra ako, Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. San Campeon, ako'y pag-ibahin. Sunang dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang.
Price varies. Order na ng Everyday McSaver sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaulisad, may pag-asenso.
si Kuya A, asin Ate Jen. Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Tampok ang sarong Pinoy eatery na Old Rooster Creek Filipino o Asian American Barbecue sa roadside eatery sa Princeton, Texas. Sigun sa impormasyon, bako sana sa mga kababayan ta sa lugar patok ang dutokan sa tuyang kapo Pinoy na si Josephine Cook, kundi maging sa ibang lahi suwakman ini. An mga rikado na sa iyang pigkonsumo ay ang hali man sana sa iyang mga tinanom. Ang roadside eatery nagpoon taon 2017, alagad nag-serve man sa nasindanin American Grill Foods. Ngunya, naisipan na magkaigwaning pagbabago asin magluto nin mga lutong Pinoy, tangaling daiman mamis kan mga Pilipino ang mga pagkakan sa Pilipinas. Sigon kay Josephine, salitsunan sana nagpoonan sa indang negosyo, mantangkang padagos ang pagdakol kay ni, nagkaigwa na sinda nin potahing Pinoy. Bukas ang karinderya kada weekends mantang may naabot sa sanggatos mil o sanggatos mil pesos ang sa indang dilensya. Wow! Sana all. Bako sa napalan partner so tigdiskuter ta kang nakaaging aldaw na tampok Siopaw. sa Olympics. Oo. Ang pang kinaabanan na lutong Pinoy. Ngunyan, kayto, digdi sa tuya sa Pilipinas, pagkaon ki foreigner, Oo. muriyahon ta. Yes. So this time, lutong Pinoy naman ang namamayagpag sa ibang lugar. Yes. So ali naman sa tuya, baga export naman sa ibang lugar. And then, sa mga foreigner, nagugustuhan naman so pingkaapod na lutong Pinoy. Correct. Oo. So, di ba, kumbaga mas look, may adobo, Oo. igwang ginisa. So, talagang magayon nagugustuhan man ini kang ibang lahi and sa ibang lugar, tampok any partner, bako sa nadigdi sa toya sa Pilipinas. Correct. Kumbaga, kadaklang bagay, digdi pag una ta, ang adobo, normal lang, di ba? Sinigang. So, sinigang baga partner, tampok ito sa Olympics. Yes. Kung sa iyo ang pinaka-best, pinaka-best na sabaw sa bilog na kinaaban, di ba? Nagustuhan kan mga Olympians. Oo. And then now, bako lang pala sinigang, kundi maging ang iba pang lutong Pinoy, tampok man sa ibang nasyon. Di kita magduwa-duwa mga tugang na ipanamit ang mga lutong Pilipino sa ibang lahi. Correct. Diba? Be proud kung ano ang igwa kita. Tama. Okay? Okay? So, yan po ang bago. Hello muna kay Jerel Aranya. Good PM, Ma'am Jen at Kuya A. Wara po si Kuya Mike muna. Hi to all viewers, subscribers, especially sa PNHS Batch 96. God bless. Si Larry Liagas, public service naman po, kung sino man po ang nag-withdraw sa Metrobank Daraga, nawalat palang partner Sukash na tig-withdraw. Ay, Okay, nako. so kung si Simon po ito, pwede po makipag-coordinar kay Sir Larry Liagas. Mag-text lang sa 0999-601038. Sa Giraray, 0999-601038. Nawalat Sukash. O yun, nag-withdraw sa Metrobank Daraga. Nako. Okay, si Joel Serio, good PM sa Indong Dowa, Ate Jenny at si Kuya A pa shout out sa Lower San Roque, Santo Domingo, Albay, watching from Quezon City. Thank you. Si Shiva Marie Porkinkula, okay, and si Sir Rod nag-iiling man, si John Paul Mendoza sa Tabaco City, maray na hapon. Bitaminang Pampamilya. Pawalat para sa mga naghahalat. Sabi ni Aristotle, we are what we repeatedly do. Kung makalwag ka talaga. Yes. Kung ano daan sa tuya na perming pigigibo, nahihiling da dyan kung anong klaseng tao kita. Nagre-reflect sa tuyang gawi-gawi, kumbaga. Kung ano ang permitang pigigibo, nahihiling dyan kung anong klaseng tao da kita. Okay? Sige. Okay. Yun na. Hello muna sa si Charlotte. Si Senator. Oo, Charlotte dyan sa Del Rosario, Santo Domingo, Albay. Nakatutok man. Salamat po. Okay, so yan na po ang presentasyon ng programang Usapang Pamilya Ngunya na aldaw nin Sabado na kay Bata sa Lado Teknikal. Si Kuya Ronald Baldo, siring man si Richard.
Ako po si Kuya A. Ini man po si Jenny Matthew Balyaran mabalos sa inyong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 3 minutos bago mag-alas 3. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpatanid ang Philippine Overseas Employment Administration o POEA sa mga Pilipinong naghahanap ng trabaho. Ini matapos makaresibi ang POEA kan mga sumbong na may mga nagtatangro ng migration as in employment opportunities sa Estados Unidos as in Canada gamit ang online dating apps as in website. Modus kang online romantic partner na amiguhon as in tangroon ng trabaho sa ibang nasyon ang biktima. Paprangkahon o papangakuan man ng kasalan iba para maging lehitimo ang pagkumbinsir. Sa ngunyan abiso kang POEA sa job seekers sa Pilipinas na dai pagpatulan ang mga offer na trabaho sa dating apps as in websites, as in mas lalong dai magpadara ng kwarta sa mga online portals katrokis ning trabaho. Yan ang pangalas 3 na bareta hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte